This poem taken from Chhattisgarh Board Class 9th English book Unit number 1 Reading B and which is written by Sarfeno the Knight. So children, before starting the poem, let us see the heading of the poem. The heading Beautiful Blue Planet is referred actually to our planet, that is Earth. It is blue in color because 2/3 of it is covered with water and so it's look like beautiful blue ball. So let us start line by line reading and the explanation. Looking down at you planet Earth, I remember you as a beautiful blue. The poet talks about damages of the earth and remembering its old beauty. कवि पृथ्वी की वर्तमान अवस्था को देखकर और उसकी पुरानी सुंदरता को याद करता है. Now your oceans are black with oil. Look closely, you know it is true. Poet is telling about the worst situation about oceans. इन पंक्तियों में हमारे कवि एक सच्चाई से अवगत कराते हुए महासागर से कहते हैं कि वह साफ नीले रंग का था, अब काले रंग सा हो गया है क्योंकि उसमें अब प्रदूषित तेल, अपशिष्ट और व्यर्थ चीजें उनकी सतह पर जाकर मिल चुकी हैं. Your rainforests are all gone now and your ground is a sickly brown. Poet says all the forests have been destroyed by pollution and a barren land is left with us. कवि जंगलों की आगे जंगलों की स्थिति दर्शाते हुए यह कहते हैं कि वे घने जंगल जहाँ कभी बहुत बारिश होती थी अब वो सूखे बीमार जमीन की तरह दिख रहे हैं और उनमें कोई उपज नहीं है. What in the world have they done to you, pretty planet in the round? Poet is asking a question to the planet that What have they done to save the environment? कवि धरती की दशा को देखकर प्रश्न करते हैं और बहुत दुखी हो जाते हैं कि यहाँ के निवासियों ने इसकी क्या दशा की है. Your white clouds once held fresh water, now they are filled with acid rain. Poet remembers about the clouds that were white as snow filled with fresh water, but now it has turned into acid rain which can have harmful impact of plants, animals and humans. कवि यहाँ पर अम्लीय वर्षा का अर्थ होता है खराब गैसों के मिश्रण से बने बादलों से होने वाली वर्षा के बारे में बताते हैं कि पहले धरती पर शुद्ध जल की वर्षा हुआ करती थी, आज वह प्रदूषण के कारण तेजाब की बारिश वाला बन गया है. Your plains are barren with erosion, they were once overflowing with grain. Poet continue remembering and says that once our land was overflowing with greenery and now they are barren due to erosion. अपने विचारों को गति देते हुए कवि कहते हैं कि हमारे जो उपजाऊ जमीन थी वह प्रदूषण व अपरदन के कारण बंजर हो गई है, वे अब उपजाऊ नहीं रहे. When did your clouds turn such deathly grey? Your air is impossible to breathe. Poet is again asking question to the earth that when did your cloud turn such deathly grey? Or we can say it has turned heavy and black due to the pollution in the air. It has made the survival impossible. The air has become polluted to breathe. कवि धरती से फिर यह प्रश्न पूछते हैं कि
कल वह इतना प्रदूषित हो गया है कि अब यहाँ रहना और सांस लेना कठिन होता जा रहा है। Notice before they started to gasp and wheeze. Poet is again putting a question that why didn't your steward notice that why you are destroying your own environment and making life difficult in earth. कवि कहते हैं कि धरती पर होने वाले इस प्रदूषण के प्रभाव से हम मनुष्य भी अछूते नहीं रहे, फिर हमने क्यों इसका ध्यान नहीं रखा और अपनी इस धरती को हम लगातार प्रदूषित करते रहे। Could the powers that be not save you from such decimal, and the savers will protect earth from such decimal and or from such unpleasant movement. कवि को लगता है कि इतनी सुंदर धरती जिस पर हम निवास करते हैं उसे हम प्रदूषित होने से अवश्य ही बचा सकते हैं। You were so right in killing them off. Now you can begin again. Poet is reminding earth that it has taken many lives due to natural calamities, and indeed it is right to. Poet says if the destruction continues, the earth has right to begin again. कवि को लगता है कि इस बढ़ते हुए प्रदूषण से ऐसी प्राकृतिक विपदा आती है जिससे कई जाने जाती हैं, और देखा जाए तो कुछ हद तक यह सही है, और हम सबको यह मालूम होना चाहिए कि धरती इस बढ़ते प्रदूषण के कारण अपना विनाशकारी रूप फिर से हमको दिखा सकती है। Will your next caretaker be smarter and take better care of you? Poet is raising a question on coming generation, or next caretaker be smarter enough to take better care of you? Poet is in actually pointing this question to us also. कवि अपने आने वाली पीढ़ी के प्रति शंका जताते हुए यह प्रश्न करता है कि क्या आने वाली पीढ़ी हमसे अच्छी होगी जो आपका यानी धरती का ध्यान हमसे अच्छा रख सकेगी। I pray they learn to be protectors. We miss your beautiful blue. Poet is praying and wishing that the coming generation will learn something from these damages and become a better protectors. Poet at last missing the olden days, the days without pollution, the day he had seen beautiful blue. कवि अंत में यही कामना करते हैं कि हमारी आने वाली पीढ़ी इस विपदा को समझे और इस धरती का पूरा ख्याल रखे। कवि हमेशा इस नीले रंग की सुंदर पृथ्वी को याद करते हैं। At last, I want to summarize that we must grow more plant to make this earth pollution free. Then only it would be safe enough to survive. अंत में मैं यही कहना चाहूंगी कि इस पृथ्वी को प्रदूषण रहित बनाने के लिए हमको वृक्षारोपण करना चाहिए, तभी हम सब एक स्वच्छ वातावरण में रह सकेंगे। थैंक यू। So children, there are some textual question and answer from your textbook, and note down in your copy serially. Question number first, in what sense have the expression beautiful blue and pretty planet been used by the poet? Answer, the poet has been used the expression beautiful blue for the natural beauty of the earth, and pretty planet for beautiful green planet and lively earth. Question number 2, what lesson has nature taught us? Give reason for your answer. Answer, nature has taught us I am myself beautiful, so don't pollute my air, water
and soil. Save me from pollution so that I can give you a better life. Question number 4. Who are the next caretaker? Answer. Pupil of new generation are the next caretaker. Student, stay home, stay safe, save life.